Lari lah. Bye bye. Eh, dana lah. ATM lu. Lah, transfer. Eh, lah mati, Bang. Eh, Bang, itu tak corona. Wah, corona, Bang. Salam siku ajo. Wah, rokok. Ya. Ah, kampuang. Ah, Mansi ah. Ka Mansi? Mansi. Mansi. Itulah, ini tak corona ko. Woi, alhamdulillah ni. Ayo. Alah, basuh tangan. Alah, basuh tangan. Tangan, tangan mana kampuang? Alah, urang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Baiklah, pada kali ini Lensa Pesisir Channel, kami Warkop Salido telah membuat video kembali setelah sekian lama vakum. Pada kali ini kita mempersembahkan sebuah video tentang corona membuat pergaulan tipis. Ko manga ko, Bang? Ndak ado doh. Apo? Video, video. Oh. Warkop Salido, Warkop Salido. Yo, what's up, man? Why you? Ole, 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 ole. Oke, bersama kami ya. Ya, kami juga. Ya, bersama Oliang-Oliang di sini yang, Alah lamo nak muncul lah. Oke. Jadi judul video kini ko, Corona. Rusak bakawan dek gara-gara corona. Rusak bakawan gara-gara corona. Sabab corona ko yo agak babayo saketek. Itu sanak sekalian sadonyo. Jadi, kawan sadonyo tetap di rumah, stay di rumah ajo kan. Untuk manga ko Oliang manang. Sayangi, sayangi diri anda sendiri. Sambut sekali lagi. Ya, sayangi diri anda dan keluarga anda ya, teman-teman. Untuk memutuskan virus corona, kita tetap berada di rumah pokoknya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kita ini dan ya, like, komen, subscribe di ujung dan di ujung. Ujung di sini, subscribe di sini ya, bersama teman-teman semuanya yang ada di sini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo ngana ko leh? Sanjo ari baru. Baurang. Iya. Langang bana ari ko. Ama ka pai kini ko. Caliak preman ko kadai tu. Honda lai manganggur tu. Honda mai. Eh, pintu. Caliak preman ko ka kadai. Oh, dek corona ko mah. Ndak ado namo di starter Honda ko deh, mah. Bangang lo saliot. Biaso le tu saliot tu. Indak ado le. Hei, Sei. Ah, Sei. Wah. Mande. Simpang langang lo. Kantua wali ah jarak. Bana ka kampuang. Ah, kunci ah. Aman sih. Aman sih. Sehat sih. Itulah, indak corona ko. Oh, alhamdulillah lah indak. Ayo. Alah, basuh tangan. Alah, basuh tangan. Aman. Langang ma kampuang ko? Itulah sih ah. Itulah. Langang ma awak? Awak juga dari mainan ka sago sih ah. Aku urang. Ado urang mana? Ciek Honda tu. Ko kantua wali aja lah ko. Oh, iya, kau tak. Masuk Covid. Ah, Covid. Ada. Bara, 16, 19 sih. Ah, 2020 yo. Ah, Covid 2020. Iyo. Ni ado sembako situ. Bagi-bagi sembako lah. Mantap. Oh, nak. Ha? Ado nak. Panik ah. Minta sembako tu wali ko ah. Iyo nak. 5.000 lah mah untuk bali rokok juo agak tigo batang. Weh, sarampak dah awak ni sih. Sudah. Awak corona apa? Dia itulah, nah. Awak iko ah. Yang bali iko tadi ah. Oh, rancak lo mah. Iyo. Oh, bahayo lo minum kopi. Anti corona sih. Ondeh. Iyo bujur mah. Iko saku bajaik ah. Iko maambiak lo pitih akak cilok di rumah. Ai, dia nak balok mancilok lo kini ni. Ah, paling sih. Cilok kalau oleh kakak awak surang salah. Tapi kalau urang lain jan sih, ma awak. Langang ma kampuang ah. Yalah, sih. Jadilah awak jo baliak Insia. Saya mancari pareman ko dulu ah, panik den di rumah. Tadi ah, isolasi 14 bulan di rumah. Eh, 14 hari. 14 hari sih. 14 hari. Kan nak galau sih. Ma lah, ni laman ni cukup kan luar ni, Mak. Oh, iyalah. Lah, ma dong. Awak nak lo pakai masker tu kan? Ah, itulah. Masker gratis nak tak? Indak, indak manular tu. Bayar awak sih. Inilah, Honda nak namuah dah tatir lah. Ah, awak balik siang. Lah, awak balik siang. Ah, jadilah. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lisa. Lai, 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 lai. Ah, jadilah. Dulu ah. Ya. Sini, sini. Yo. Payah bana. Alah, di dua langang. Kama ka pai ko, eh. Jadi, kafe sederhana. Kafe sederhana, indak tahu urang kafe sederhana. Kama ka pai. Onde iyo. Ka kadai warkop namo lah, Bang. Ka kadai warkop lu. Kadai warkop tu, urang so, Bang. Ma lah urang ko sado. Langang ah sado, Maromi ndak lah ado nampak, Niko Kenten ndak lah ado nampak. Ko gara-gara kolornya ko, kolor corona ko mah. Langang kampuang ni. Ni kama ka dicari urang ko leh. A few moments later. Ko bang ah, panik ah, puta-puta taruih ah. Rokok ndak ado. Rokok ado. Iyo sabatang baduo leh. Kama preman baduo ko meleleh ko? Apaan tu? Takuik corona. Hai, bang. Bang. Ni lah lamo ndak bajumpa, sasek, bang. Hai, bang. Alah, corona. Wah, corona apo? Salam siku ajo. Nah, cek lai. Ado kok. Siap. Jan rokok je dah. Jadi, inilah corona ko. Bel rokok. Ndak tabayang nan sakik yang kajang itu. Ndaknyo corona ko baru. Yo, kopi rokok satangah. Ah, salah. Awak bae corona tu gini. Ni minta kopi rokok satangah ni. Ah, itu lo duduak sabanta lu. Duduak, ado. Ni beko lah, beko ado mah. Gue yang sun lah sikit lu. Beko ado. Ni dong tanang lah. Beko tunggu ah tibo dari langik tu. Lah, be duduak lah sabanta lu. Kalau ado rokok ah. Pandai-pandai lah. A few inches later. Ih, lah, tu sia tu? Oh, urang gilo baru lah. Kubur, kubur. Iya, iya. Babang, babang. Ai, babang. Bang Romi yo. Itulah, den ndak pernah nampak Bang Romi, antah kama Bang Romi. Ndak pernah nampak Bang Romi. Gara-gara corona lo. Kok badan sudah bantuak tangkai sapu. Mati lu, Bang, batangang taruih. Kok gejala corona ko? Iyo. Aku, Pak, minum Aqua lo kan. Aquaman. Aquaman, Pak. Bang, bantu. Eh, mah, tadi tanya lah ka Google. Iyo, baju iyo lo. Iyo. Patang tadi tu Bang Romi lai nampak, Bang. Antah kama nampak, eh. Ado nampak-nampak. Iyo. Banyak nampak patang lah, ado nampak-nampak. Konyo Abang Aso, konyo sadang isolasi. Oh, isolasi, Bang. Iyo. 15 hari, 14 hari. Jadi? Tapi nyo tahu pulang, tapi kaba pulang. Dulu nyo karajo di lua. Tapi Sulawesi ni. Ah, itu tu. Yang sak cirik. Buang aia lu ah. Iyo, BAB, Bang, BAB. Eh, tanang lah. ATM lu. Lah, transfer. Eh, lah mati, Bang. Eh, ado preman tu. Wih. Lai rami juo mah. Tak takuik urang ado corona. Lamak awak duduak situ mah, awak tanyo ajo. Kamu udah setir ya? Woi, anak rantau tibo. Anak rantau tibo. Weh, bang, abang, tunggu, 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 tunggu. Oh, kok corona kok? Corona, corona. Anak rantau kok corona. Ini beri kuah jua. Alah. Gilo. Ah, corona, eh, bah, kini ko. Alah, ngang bana den dari lua tu, dari puta-puta tu tadi ndak ado urang tu. Panik bana kini den lah. Mancari ka ma? 14 hari di rumah ajo. 14 hari? San-santai. Eh, aden lah sabulan di rumah urang rumah. Pada ndak ado piti den tu ah. Baa caro ko, piti ndak ado, saku lah cabiak lah. Ah, bagas-bagas ndak ado bagas. Licik, boker, boker. Eh, dah panik tak ado urang lah. Ko agak lain gaya kini. Duduak situ lah. Nak ado bek rantau, bang. Iyo, itulah. Eh, isok kok ah. Iyo. Kok ah. Isok lah. Iyo. Kok ah. Rokok, rokok kan? Hah? Suruh lo isok je. Oh iyo nak. Ah, okey, rokok datang lu. Ah, nak, sorry. Eh, nak lu ado rokok lah, tak boleh lah. Kan. Ah, apo lah, Kak? Wah, caro boleh. Paniang beko. Ah, nan bawa abang pulang dari rantau tu. Tapi isolasi, isolasi tu nak ado buek piti tu. Eh, paniang mah. Paniang den. Baa nan bapaniang kan? Eh, puta den ka ujuang tu, puta lo kalua nak bawa urang tu. Urang isolasi. Covid, COVID-19 ko. Itu yo tan. Ah, punyo kadai ya. Kadai wah ini kadai. Payah awak bantuak virus tu mah. Kadai langang. Payah awak. Untuak virus ko? Iyo. Kok virus covid, virus apo? Mambalik. Hah? Virus mambalik. Covid 2019 je. Covid 2019 je dang. Covid 19 je deh, 19. Covid 19. Aduh, panik ko pajauh ah. Laju boleh lah ko. Tangan seleting dia nah. Awak virus kunjuang nak? Ini siap dari dalam. Oi, ini siap dari dalam ni mengapa ya dalam? Abang jauh-jauh dari rantau dia nak bawa virus ke kampuang. Rinso dia masuk dalam isolasi. Itu dia isolasi. Itu nak terlalu isolasi virus tu doi, cak bang. Eh, entahlah nyo virus ko kan gara-gara ko kan ya virus. Apo? Apo? Janda main virus mah. Itu HIV mah. Itu HIV, HIV mah. Virus ko ndak. Tak, virus ko ah sabana ko. Virus ko. Panjang ni takuik lo kini ko mah. Virus ko ndak apo-apo. Hah? Apa tu virus? Corona, yo. Ndak virus ko nan bisa dimakan lah, anu. Oh, jeruk. Jarum virus. Hah? Jarum, jarum. Ado virus Garuda mah. Oh, itu pilus mah. Pilus, ndak itu doh. Virus. Ai, gilo. Ang rokok patah di jalan tadi ang baka, gilo. Ayo, padah. Ah, rokok den tacirik tadi mah. Tacirik ang barokok. Tu iyo, yo. Ndak, weh, kecek urang nak. Virus ko kalau awak batuak, awak basin tu bisa manular. Dan antaro awak ko lai ndak ado nan batuak, nan basin. Alun model lai. Ah, awak lai ndak tu. Kalau aden, aman-aman, kecek den lah. Nyo, inyo ragu kan nak ko, inyo sabek dari luar kota. Wang nan di siko-siko mah, aden tu agak ragu den lah isolasi patang. Panyakik urang kampuang, panyakik kampuang dapeknyo. Paling-paling tasapo baureh tampek urang. Aden lah isolasi, aden lah isolasi 14 hari. Awak ang ba siko, ang di lua yang duduak. Eh, tu kanai semprot lubang awak, Bang. Iyo. Kami lah isolasi. Ha. Tapi isolasi kami bebas. Iyo. Freedom. Isolasi ban. Iyo. Ndak, isolasi tanang-tanang rumah. Iyo. Ah, tanang rumah. Pacik, pacik. Ado ang pada tu tanang rumah. Dek lai. Ndak, kini ko nak. Sia nan basin jo nan batuak antaro awak ko, ah. Itu pasti ya bavirus lah. Corona, corona. Bah. Dia setuju ang sado. Ni kiro batuak kul aja be, bah. Iyo, bah. Ha? Mau dia batuak kul. Oh, batuak kul. Hilang, Lek. Batuak kul. Ah, lu, lu. Batuak kul aja nyo be, bah. Ingin keren aja kayak. Ya keren tu kan, nak, Ban? Iyo. Apa ni? Weh, ndak ado pek bantuan, ado bantuan tu. Ah, awak lai dapek token gratis. Ah, token gratis, ah? Oh, iyo, iyo, ado token gratis. Dapek token gratis, anggo? Iyo, dapek token. Tadi you pasang, ah. Token. Ba aja mau urus, eh? Ba, 3.000. Ah? 3.000, pek. Indak. Antah bara dapek, oh, kawan balakang. Ayah tu eleh tu, iyo, ndak tahu. Rumah dia ndak balampu, aja tu. Oh, iyo, balampu. Ndak lampu togok tu ado lah, aponyo gratis tu. Iyo. Pakai colok. Pakai colok, colok. Itu dicolok, ah. Urang mabagan lah. Tahu colok. Dijamua lah, sinar apo tu, layar tu kan matoari. Payah lah, basiak ah. Dicolok lah, tahu. Lah gilo gara corona, oh. Nah, itu tu. Ko, ah, kalau misalnyo, ko, ah, boleh batuak, Abang. Cuma mah. Ah, makasih, Abang, batuak bareng ko. Sakik nak ado aia ko, Bang. Ko aia, Bang. Minum lah. Ni, mari minum dia. Nak corona den takuik tambah parah beko le, den nak ado kanai. Kalau urang nak di kota, nak kanai corona. Nyo gejala ciek tu nyo. Batuak. Ndak basin. Ah, mangan jauah ulang deh. Eh, jarak sameter mah. Iyo, sameter. Oh, jauah ulang deh. Iyo, bukannyo jauah. Virus tu bahayo. Biar ado deh mah virus, iyo, biar bantu virus bana, abang aja jago jarak. Eh, iyo. Cek baju, baju ni pada. Urupan ni pada. Urupan ni pada. Iko tando baju pada, awak sadang pada, pakai baju pada. Merek Las Vegas. Iya, Las Vegas. Las Vegas tu penuh dengan uang, wak. Gila, wah. Bubar, bubar, bubar. Oh, iyo mah lah kacau mah. Lah kacau. Ha, woi. Apo banyak manjarak mah tu? Ang mangalang jarak tu. Dah ada ni balik. Jaga-jaga, biar ang hidup tu. Woi, kau dah. Kau dah. Bawang tu. Woi, kau dah, kau dah, kau dah. Kacau nak urang mah. Nyo kecek awak corona. Jadi awak sehat-sehat bugar lah, wah, lah, lah. Sehat bana awak kini ko mah. Udah ko, bela lalok pulang leh. Kabua kanai pergaulan. Gara-gara corona ko kanai pergaulan jadi. Padahal alun pasti corona tu. Honda ko kanai corona tu mah. Nak minggu tu lah. Oh, lain, lain tak kanai corona. Bah, lah lari gilo ampak mah, bodeko yo camin mah, cek. Ko panyakik ko yang palian corona gilo, Romi. Bialah pai deh. Lah pai urang ni, Ki. Den jambek. Durian den nu jatuah mati. Awak prank lah, tu lah, awak bikin kijing batigo lah. Wah. Ah, mantap yo. Ya, jalan nak baru. Eh, sama prank lah. Tu empat. Ah. Kamari. Alah lari lah, ado gilo. Kama pai? Kami corona. Corona gilo karajo mah. Den manyuruak di situ ari ko. Yo, ang manyuruak kami lari. Ini mah anak, anak gitu. Itu kadang mangkeh den balari dak nampak inyo. Apo gaya makasih itu. Woi. Bagus gilo, ha? Ha? Ah, jadi. Woi, gilo.